بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا بهدايته ووفقنا بتوفيقه وأمرنا بطاعته ومعرفته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في قضائه وحكمه، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صفوة خلقه، صلى الله وسلم على سيدنا محمد أشرف رسله وعلى آله وأصحابه وعترته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقائه، أما بعد. Yang kita hormati, kita muliakan para habaib dan para ulama, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Puji syukur selalu kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada malam hari ini kita diberi Allah hidayah, taufik, dan inayah, sehingga kita bisa berkumpul, bertemu kembali di Masjid Bustanul Muhibbin yang penuh berkah dan rahmat ini. Kemudian salawat dan salam selalu kita haturkan atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seluruh keluarga, para sahabat, zuriat, dan pengikut beliau sampai hari kiamat nantinya. Para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Ma'rifat asma'illah al-husna, mengenal nama-nama Allah yang bagus-bagus itu akan menuntun kita kepada mengenal sifat-sifatnya yang mulia. Karena nama-nama itu menunjukkan kepada sifatnya. Dan mengenal sifat-sifat Allah yang mulia itu akan membawa kita kepada ma'rifat zatnya yang maha mulia. Karena sifat itu menunjukkan kepada zat. Nah, ma'rifatullah, mengenal Allah di dalam hidup ini merupakan suatu impian. Nah, suatu impian bagi orang-orang yang mempunyai akal yang sihat, akal yang selamat. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun." Artinya, tidak Aku ciptakan jin dan manusia melainkan liya'budun, liya'rifun, untuk mengenal Aku. Nah, jadi manusia-manusia yang punya akal baik, manusia yang punya akal sihat, mereka ingin sekali ma'rifatullah, mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Di dalam hal makrifat kepada Allah ini, manusia ada terbagi tiga. Pertama, kelompok yang disebut dengan la aqla lahum, manusia yang tidak ada akal baginya. Artinya manusia cuma tidak ada akal. Nah, manusia-manusia seperti ini, mereka hanya kenal kepada makhluk. Kenalnya hanya kepada makhluk. Tidak kenal kepada Al-Khaliq, pencipta dan pemilik semua makhluk itu. Nah, dia hanya kenal kepada makhluk, dia hanya melihat kepada makhluk, tidak kenal kepada pencipta, pemilik makhluk itu. Nah, manusia seperti ini disebut la aqla lahum, tidak ada akal bagi mereka. Seperti kambing. Seperti kambing. Kambing itu hanya kenal kepada pengembala. Kepada pengembala. Tidak kenal kepada pemilik kambing. Tidak kenal kepada pemiliknya. Kambing hanya kenal kepada orang-orang yang memberi makannya. Tapi kambing kada kenal kepada yang ampunnya. Begitu pengembala datang, kambing senang. Kambing beparak, kambing mendekat kepada si pengembala. Karena ini datang membawa rumput. Datang pemiliknya pakai mobil, baju jas, bungas orangnya. Kada hira-hiran kambingnya. Kada hira-hiran. Dikawai, kada hira-hiran. Bahkan bejauh. Padahal ini ampunnya kambing. Jarnya sembalih, sembalihnya kambing itu. Cuma inya kada kenal. Kenalnya cuma pengembala. Bajunya compang-camping, selawarnya compang-camping. Kenalnya cuma itu. Karena itu yang tiap hari mendatangkan membawa makanan. Kada kenal pemiliknya. Dan kambing kada berusaha kenal kepada pemiliknya, kada perlu kenal. Nah, itulah manusia yang hanya kenal kepada makhluk. Tidak kenal dan tidak ingin kenal kepada Al-Khaliq, kepada pencipta. Itulah aqla lahum, tidak ada akal seperti kambing tadi. Muhibbin, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Manusia yang tidak ada akal ini keinginannya cuma dekat dengan makhluk. Keinginannya cuma dekat dengan makhluk. Keinginannya diperhatikan makhluk. Keinginannya jinak dengan makhluk. Kalaupun dia beribadah, sembahyang, bersadakah, tapi tujuannya agar dipuji oleh makhluk, agar makhluk simpati kepadanya, agar dipilih oleh makhluk. Andai kata calon misalnya, andai kata dia beribadah, karena dia hanya makhluk tahunya. Walaupun beribadah, tujuannya agar dipuji makhluk, dekat dengan makhluk, disayang oleh makhluk, dipuji oleh makhluk. Nah, manusia-manusia seperti ini di akhirat nantinya akan banyak mendapat kesulitan-kesulitan. Di akhirat akan banyak mengalami kesengsaraan-kesengsaraan karena dia tidak kenal kepada Al-Khaliq, kepada pencipta alam semesta ini. Nah, muhibbin, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Nah, kelompok yang kedua. Kelompok yang kedua ini disebut Lahum aqlun saqim. Baginya ada akal, tapi akalnya sakit. Ada akal, tapi kada sihat akalnya. Akalnya kada sihat. Orang kada sihat ni banyu tih manis yang rasa pahit. Orang kada sihat. Ini akal ada, tapi kada sihat. Nah, orang-orang yang kelompok ini, dia selalu ingin dapat nikmat Allah, ingin dapat perlindungan Allah, ingin mati ke surga, ingin banyak dapat bidadari, tapi tidak ada hasrat di dalam hatinya untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadada tujuan, kadada minat dalam hati untuk mengenal Allah. Yang penting, yang penting dapat nikmat, dapat kebahagiaan, dapat kesenangan dari Allah, dipelihara Allah daripada bala bencana, rezeki diluaskan Allah. Perkara siapa Allah, kada perlu tahu. Kada perlu tahu. Nah, ini orang beakal, cuma akalnya sakit. Nah, orang seperti ini kalaupun dia beribadah kepada Allah, sembahyang, baca Quran, tapi selalu minta kepada Allah murah rezeki, murah rezeki, selamat dari bala, lunas hutang, mati ke surga, bakumpul lawan Nabi ya pulang di surga minta. Nah, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Nah, kelompok yang kedua ini, andai kata dia mati masuk surga, maka dalam surga itu nantinya kesenangannya makan, minum, berpakaian yang indah-indah, bercinta dengan pasangan-pasangannya. Itulah kesenangannya di dalam surga. Ini kelompok yang kedua. Nah, kelompok yang ketiga disebut lahum aqlun salim. Yang tadi saqim, ada ini salim. Orang yang bagi mereka itu akal yang selamat, akal yang sihat. Nah, siapa kelompok manusia yang berakal sihat itu? Itulah kelompok orang-orang yang ingin kenal dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang ingin dekat dengan Allah, yang ingin jinak dengan Allah. Mereka ingin apabila mendapat suatu nikmat, bukan hanya melihat pengantar nikmat, tetapi ingat kepada yang memberi dan pengirim nikmat itu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, inilah orang yang punya akal sihat, selalu ingin tahu, ingin kenal siapa yang selama ini memberi aku rezeki, siapa yang selama ini yang menghidupkan aku, siapa yang selama ini memberikan keamanan, kelapangan kepadaku. Siapa itu? Nah, dia mencari, ingin kenal kepada orangnya. Nah, ini orang yang disebut aqlun salim, punya akal yang sehat. Nah, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Tiap hari kita dikirimi orang baras tiap hari. Bertahun-tahun sudah. Tiap hari dikirimi baras, iwak secukupnya. Kalau kita punya akal sihat, kita handak tahu siapa nang mangirim ini. Baiknya pang tiap hari. Nah, itu akal sihat. Cobakan ja kita. Tiap hari Buka lawang rumah, ada baras, ada iwak, ada amplop bisi duit. Saban hari ada. Pasti kita handak tahu mana urangnya nang memberi ini. Nah, ini urang punya akal sihat. Kalau urang punya akal sakit, kada penting tahu siapa mengirim, penting makan ada. Entah ini kiriman urang itu, urang mana, kada perlu tahu, penting makan. Itu akal sakit. Nah, orang yang punya akal sihat ini, kalaupun dia beribadah kepada Allah, yang dimintanya kepada Allah hanya satu, keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibtigha'a mardatillah. Minta keridaan Allah. Kada minta surga. Kada minta kesenangan dunia. Tapi yang dia minta adalah mardatik ya Rabb, keridaan Engkau ya Allah. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Nah, kita berkumpul di sini membaca, membahas tentang Asmaul Husna. Tujuan kita adalah kita ingin masuk dalam kelompok yang ketiga ini. Supaya akal kita ini sihat. Nah, jadi kita pengajian ini tujuan kita satu. Kita handak kenal, handak tahu siapa, bagaimana yang selama ini sangat baik kepada kita, sangat sayang kepada kita. Setiap hari kita dapat nikmat pemberiannya itu. Nah, melalui Asmaul Husna itu akan menuntun kita untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman, mi'atan illa wahida, man ahsaha dakhalal jannah." Akhrajahul Bukhari wa Muslim. Bahwa Allah mempunyai 99 nama, 100 kurang satu. Siapa yang ahsaha, siapa yang memeliharanya, maka dia akan masuk surga. Pengertian memelihara sudah dijelaskan, artinya menghafal, memahami, dan mengimani. Satu persatu Asmaul Husna kita hafal, kita paham, kita beriman. Bila mampu demikian, Rasulullah menjamin dakhalal jannah, masuk surga. Nah, al-ula min asma'illah al-husna, yang pertama daripada Asmaul Husna itu Allah. Itu yang pertama. Allah. Qala al-Imamul Ghazali rahimahullah, fahuwa ismun lil maujudil haq al-jami'i li sifatil ilahiyah al-man'uti bi nu'utir rububiyah al-mutafarridi bil wujudil haqiqi. Nah, itu Allah. Artinya Allah itu adalah nama. Nama bagi yang ada, yang sebenarnya, yang menghimpunkan bagi sifat-sifat uluhiyah dan disifati dengan sifat-sifat rububiyah yang bersendiri dengan ada yang sebenarnya. Nah, itulah Allah. Nah, maksudnya hanya Allah, zat yang wajib ada. Selain Allah tidak wajib ada. Wajib ini lain wajib nang bapahala itu. Wajib ini wajib pada akal. Artinya kada terupa pada akal kita, Allah itu tidak ada. Nah, Allah itu adalah zat yang wajib ada. Wajib ada. Hanya Allah yang bersendiri dengan ada yang sebenarnya. Hanya Allah yang bersendiri dengan ada yang sebenarnya. Adanya selain Allah hanya diadakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adanya bumi, langit diadakan oleh Allah. Adanya matahari diadakan oleh Allah. Yang ada sebenarnya itu Allah. Yang lain dari Allah diadakan. Diadakan. Kita bisa bapandir, diada-adaakan jar. Biasa kita bapandir tuh. Diada-adaakan jar. Berarti napa? Berarti kadada. Buh, ini diada-ada banar ai jar. Diada-ada berarti kadada. Nah, selain Allah itu diada-ada, diadakan oleh Allah. Yang ada sebenarnya itu hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah kada diada-ada. Allah ada dengan zatnya. Selain Allah diada-ada, diada-adakan, dicipta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau yang bujur-bujur ada itu hanya Allah. Hanya Allah yang bersifat dengan sifat rububiyah dan sifat-sifat uluhiyah. Hanya Allah. Lain dari Allah, kadada yang bersifat rububiyah, kadada yang bersifat uluhiyah. Gitu. Nah, muhibbin, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Sifat rububiyah. Nah, rububiyah seperti mencipta. Itu rububiyah. Apalagi menghidupkan, mematikan, memberi, mencegah, menolong. Itu sifat rububiyah. Kalau sifat uluhiyah itu artinya dia yang berhak disembah. Dia yang berhak dipuji, dipuja. Dia yang berhak ditaati. Dia yang berhak diharapkan. Dia yang berhak ditakuti dan seterusnya. Itu namanya uluhiyah. Nah, bila kita berdoa kepada Allah dengan kalimat "Ya Rabbi", berarti kita menyeru Allah dengan sifat rububiyah. Ya Rabbi, artinya apa? Hai Tuhan yang mencipta, memberi, menolak, menghidupkan, mematikan, dan seterusnya. Kalau kita berdoa dengan "Ya Ilahi", "Ya Ilahi", hai Tuhanku yang berhak disembah, yang berhak dipuji, yang berhak ditaati, yang berhak ditakuti dan diharapkan seterusnya. Biasa kita berdoa, "Ya Rabbi", jar. Nah, artinya apa? Wahai Tuhan yang mencipta, wahai Tuhan yang memberi rezeki, wahai Tuhan yang menolong, menghidupkan, mematikan. Tapi kalau "Ya Ilahi", ya Tuhanku jua artinya, cuma uluhiyah. "Ya Ilahi", hai Tuhan yang berhak disembah. Nah, tapi kalau kita berdoa dengan "Ya Allah" atau "Allahumma", mencakup "Ya Rabbi" dengan "Ya Ilahi", kedua-duanya. Kalau "Ya Rabbi", kada termasuk uluhiyah. Kalau "Ya Ilahi", kada termasuk rububiyah. Tapi kalau "Ya Allah", masuk kedua-duanya. Rububiyah ada pada Allah, ilah, uluhiyah ada pada Allah. Makanya doa itu kebanyakannya diawali dengan Allahumma. Allahumma itu asalnya ya Allah, ya-nya dibuang, diganti dengan mim, lalu Allahumma. Begitu kita menyeru "Ya Allah", komplit dah. Wahai Allah, wahai Tuhan yang punya sifat rububiyah dan punya sifat uluhiyah tadi. Nah, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. قال الإمام الغزالي رحمه الله: اعلم أن هذا الاسم أعظم أسماء الله عز وجل 99. Ketahuilah bahwa ini nama Allah paling agung Asmaul Husna. Paling agung Asmaul Husna itu adalah Allah. Karena Allah itu menunjukkan kepada zat. Menunjukkan kepada zat. Kalau Rahman menunjukkan kepada sifat kasih sayang. Alim menunjukkan kepada sifat ilmu. Sami' menunjukkan kepada sifat mendengar. Tapi kalau ya Allah, nah itu menunjukkan kepada zatnya. Allah bisa kita panggil, bisa kita berdoa dengan ya Allah, ya Sami', ya Basir, bisa. Boleh. Dalam Al-Quran disuruh kita berdoa dengan Asmaul Husna. Tapi yang paling utama Allah. Kayak orang manusia, namanya adalah umpamanya, namanya umpamanya Sukran. Nah, Sukran itu nama yang menunjukkan kepada zat. Nah, si Sukran ini orangnya alim, dikiau tuan guru. Dikiau tuan guru. Sukran ini harat jua batukangan, dikiau tukang. Sukran ini harat jua melukis, dikiau pelukis. Nah, kita bisa memanggil Sukran, oh Sukran, manggil zatnya berarti. Kalau oh tuan guru, manggil sifatnya. Oh pelukis, manggil sifatnya. Nah, demikian Allah. Kalau kita panggil ya Allah, berarti kita menyeru zatnya. Makanya Allah pasti badahulu, ya Allah, ya Sami, nah, ya Mujib, pasti Allah badahulu. Zatnya dulu, hanyar ada sifat-sifatnya itu. Jadi Allah itu adalah paling agung di antara sekian Asmaul Husna. Jadi sudah kita hafal Allah, sudah kita paham bahwa Allah itu adalah nama bagi zat yang wajib ada, yang bersifat dengan rububiyah dan uluhiyah. Itulah Allah. Nah, paham sudah kita, Allah itu sekalinya itu zat yang wajib ada, yang bersifat dengan rububiyah dan uluhiyah. Nah, apabila kita sudah paham bahwa hanya Allah yang ada sebenarnya, bersifat rububiyah, uluhiyah, paham, beriman. Nah, kita beriman bahwa Allah itu demikian. Nah, kalau kita beriman Allah itu demikian, apa kelakuan, efek yang ditimbulkan oleh iman kita itu? Kita percaya api itu panas, buah percaya menghindar kita dari api. Akibat kita percaya api itu panas, lalu kita menghindar. Nasi nyaman, kita percaya, lalu kita mendekat kepada nasi. Itu buah kita percaya. Nah, kalau kita percaya bahwa Allah tadi seperti itu, zat yang wajib ada, yang lain diada-adakan, punya sifat rububiyah, uluhiyah. Nah, kita percaya keimanan kita itu membuahkan empat akhlak kita, empat kelakuan kita. Yang pertama, la yara illallah. Dia tidak melihat kecuali hanya kepada Allah. Karena yakin, beriman. Yang lain tuh kadada, diadaakan aja. Yang ada sebenarnya hanya Allah. Lalu inya kada melihat selain daripada Allah. Nah, artinya kada melihat selain Allah itu, artinya kada melihat selain Allah itu, apabila dia melihat sesuatu, dia ingat kepada Allah sebagai zat yang mencipta dan mengadakannya. Nah, itu artinya. Dia tidak melihat selain Allah. Artinya, kalau dia melihat sesuatu, dia ingat bahwa sesuatu itu diadakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melihat apakah? Dalam hatinya diadakan oleh Allah. Melihat burung diadakan oleh Allah. Melihat gunung diadakan. Apa pun yang dilihatnya, hatinya berkata diadakan oleh Allah. Karena dia sudah beriman bahwa Allah zat yang wajib ada, yang lain diadakan. Melihat baras, baras jua, cuma di hatinya diadakan oleh Allah. Jangan baras padahakan Tuhan. Ini pas makan Tuhan. Baras iya baras, cuma dalam hati kita diadakan oleh Allah. Melihat iwak, iwak jua, tapi dalam hati diadakan oleh Allah. Nah, itu artinya dia tidak melihat kecuali kepada Allah. Akibat beriman dengan nama Allah tadi. Satu itu. Yang kedua, dia tidak menoleh kecuali kepada Allah. Dia tidak menoleh kepada selain Allah. Nah, artinya apa? Kada menoleh kepada selain Allah, dia tidak mencari penilaian makhluk. Tidak mencari pujian makhluk. Dalam setiap perilakunya, dalam setiap tingkah lakunya. Dia tidak peduli celaan orang yang mencela selama dia berada di jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini namanya tidak menoleh kepada selain Allah. Biar aja orang mencela, yang penting Tuhan kada mencela aku. Kadang-kadang kita ada dihadapkan masalah. Kalau ini kita perbuat, orang kada katuju, tapi Allah katuju. Ambil nang Allah katuju. Kalau kita beriman dengan nama Allah itu. Nah, dia tidak menoleh kepada Allah. Kalau aku makai ini, padahakan orang kada baik, tapi Allah madahakan baik, ambil nang ampun Allah itu. Kalau aku makai ini, urang samuaan baik madahakan aku, tapi Allah kada katuju, ambil nang ampun Allah itu. Nah, itu artinya kada menoleh kepada selain Allah. Yang ketiga dan keempat, dia tidak mengharap dan tidak takut kecuali hanya kepada Allah. Nah, tidak mengharap dan tidak takut hanya kepada Allah. Artinya, dia tidak beribadah melainkan hanya mengharap ridha Allah. Dan dia tidak menjauhi maksiat melainkan semata-mata takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila empat hal itu ada dalam diri kita, kita ngarannya, kita ini namanya al-mu'min bismillah, orang yang beriman dengan nama Allah itu. Tahu sudah Allah tadi ini artinya beriman. Bila kita beriman dengan nama Allah tadi, kita kada melihat sesuatu kecuali Allah. Artinya, kita melihat apa pun, kita ingat itu diadakan oleh Allah. Yang kedua, yang kita cari itu adalah perhatian Allah. Yang kita cari penilaian Allah. Orang mencela kada jadi soal selama Allah memuji aku. Nah, kedua itu. Yang ketiga, beribadah tidak ada yang diharap selain ridha Allah. Menjauhi maksiat semata-mata karena takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Empat hal itu buah keimanan kita kepada Asmaul Husna yang pertama, Allah itu. Nah, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Kemudian zikrullah bilafzil jalalah. Kita berzikir dengan lafaz Allah. Allah, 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 Allah. Ini ada dua pendapat ulama. Satu pendapat ulama yang mengatakan tidak ada zikir dengan lapas Allah, Allah. Tidak ada. Yang ada diajarkan Rasulullah, la ilaha illallah, alhamdulillah, subhanallah, astagfirullah. Kalau Allah, Allah, tidak ada. Ini bid'ah. Ini kelompoknya Ibnu Taimiyah dan seumpamanya. Kada jadi masalah. Ini ulama-ulama jua. Kan ulama ini pewaris Nabi. Ulama pewaris Nabi. Nang ngaran pewaris ini kada sama dapat. Abah kita sugih, bisi motor, pehumaan, rumah, toko. Kaka dapat toko, kada dapat rumah. Kita dapat kabun, kada dapat duit. Tapi sama mewaris Nabi jua. Jadi perbedaan para ulama itu kada perlu dipersoalkan. Yang penting nang mana kita handak umpati. Samuaan ya ampun Nabi jua. Samuaan ampun Nabi. Nah, waris Nabi. Nah, kelompok ini mengatakan tidak ada zikir Allah, Allah. Kalau handak berzikir la ilaha illallah, lebih baik karena itu diajarkan oleh Nabi langsung. Nah, pendapat yang kedua ada itu zikir Allah, Allah. Ada. Bahkan Imam Abul Abbas Al-Mursi, ini gurunya pengarang Hikam, berkata, "Liyakun zikruka Allah Allah, fa inna hadzal isma sultanul asma." Hendaklah zikir engkau itu Allah, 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 karena itu merupakan rajanya Asmaul Husna. Abul Abbas Al-Mursi ulama jua, pewaris Nabi jua. Kalau umpat ulama nang pertama, kada perlu berzikir Allah, Allah. Kalau umpat kelompok ulama yang ini, ya boleh kita berzikir dengan Allah, Allah itu. Nah, berapa mestinya zikir Allah, Allah ini? Sehari kada ditentukan. Makin banyak makin bagus. Apa manfaatnya kalau kita berzikir Allah, Allah, Allah untuk mewujudkan nang empat hal tadi? Supaya kita kada melihat sesuatu melainkan Allah, kada menoleh kepada selain Allah, tidak takut, tidak berharap kecuali Allah. Kalau hendak dapat itu, banyaki berzikir Allah, Allah, Allah. Ya sekada-kadanya 2000 kah sehari. 1000 tu 10 menit aja. Kada sampai sebilah ruku. Coba aja. Allah, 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 Allah. Sampai ke hati-hati tapinya lah Allah. 10 menit kada sampai tuntung. Nah, siang 1000, malam 1000. Amalakan ja. Sedikit demi sedikit kita akan bisa melihat apa, oh, diadakan Allah. Melihat apa, oh, diciptakan Allah. Itu faidahnya orang yang mengamalkan zikir lafzul jalalah itu. Ulun dulu waktu mengaji dengan Habib Abu Bakar Al-Habsyi, Abu Bakar bin Salim Dahlia, hanyar mengaji lawan sidin, beluman lagi dilajari apa-apa oleh sidin. Kami jar sidin amalakan Allah, Allah 10.000 sehari. 10.000 sehari. Kada terlalu lawas jua 10.000. Duduk di warung 2-3 jam kada karasaan kita. Di muka TV kada karasaan. Coba kalau 10.000 sehari, 2000 aja sehari. Siang 1000, malam 1000. Allah, Allah, sampai ke hati-hati tapinya. Allah, Allah, Allah. Setengah bulan amalakan. Kena setengah bulan akan datang, kita sudah merasa, melihat apa ingat Allah, melihat apa ingat Allah. Malam 1000, siang 1000. Amalan lain tarusakan aja, jangan diampihi. Nang biasa maca la ilaha illallah 1000, tarusakan. Nang salawat biasa maca, tarusakan. Ini tambahan. supaya kita dapat buah iman nang ampat perkara tadi. Nah, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan Allah berikan kita taufik hidayah sehingga bisa mengamalkan ilmu yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Dan insya Allah kita pada setengah bulan yang akan datang memasuki asma yang kedua, yaitu Ar-Rahman. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك العافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها من جميع الحاجات، وتقينا من جميع السيئات، وترفعنا بها أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك التوبة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. اللهم ما سألك عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، واسترجعك عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان والإقبال، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. يا يرجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه.